טייערע ברידער, הארציגע ברידער, ווען א איד לייגט זיך אריין אין א mission אין זיין לעבן, איך וויל זען וויפיל טרערן, אידישע טרערן איך קען אפווישן, זאגט אים דער הייליגער באשעפער צו אזא איינעם, אויב דו האסט דאס גענומען פאר א mission, וועל איך מאכן זיכער אז ביי דיר זאל קיינמאל נישט זיין קיין טרערן. הערשי, דו געדענקסט ווי לאנג אונז קען מען זיך? אונז דארף מען זיך דערקענען פון יאר תשס"ה ווי איז עס געווען? אדער ו'. Exactly, ווי איז עס געווען? סקווערע קעמפ, און איך געדענק, וויאזוי געדענק איך? Kelly Bridge Road. Kelly, two forty eight Kelly Bridge Road, two forty eight? Wow, דו פלעגסט באקומען פעקלעך איך געדענק איין זאך, ר' אברהם מרדכי, איך געדענק האסט געהאט, ס'איז געווען bungalows אין די גאנצע country, דא האט מען געווען א truck, יענע truck דאס איז געווען דיין bungalow, געדענקסט? נישט קיין truck אפילו, ס'איז געווען געמאכט אזוי ווי א סוכה. איך פלעג זאגן אין סקווערע קעמפ אז מיינע קינדער זאלן מיר מקרב זיין, זיי קומען פון א צובראכענע שטוב. ס'איז געווען עכט. יא. איך האב אסאך זכרונות, איך געדענק איין זאך, כ'ווייס נישט איך מעג זאגן צו ר' אברהם מרדכי וועט מסכים זיין, אבער ווי האב איך בכלל גענומען די השגה מ'קען מאכן ניגונים? ווייל ר' אברהם מרדכי איז געווען די מגיד שיעור פון די בארא פארקע חדר און איך בין געווען די וויליאמסבורגע ממילא אונז האבן פון די ווילי buggies און פון BP. Exactly. און רבי אברהם מרדכי האט געהאט א מורא'דיגע מנהג, די לעצטע וואך האט ער געמאכט א trip פאר די גאנצע כיתה. וואסערע trip? ער פלעגט נעמען אויף airplanes און helicopters און אונז, וואס איז געווען אונזער trip? אונז האבן באקומען fruit punch. זיי זענען געפארן און רבי אברהם מרדכי האט מכבד כ'האב געווען. נייעס פאר דיר, אונז אויפן airplane האבן אויך געהאט fruit punch. רבי אברהם מרדכי פלעגט מאכן יעדע יאר א ניגון פאר די קינדער, פאר די בחורים, איין ניגון געדענק איך נאך ביז היינט, ועל שפת הים יחד יחד, געדענקסט? הערשי ביסט א גוטע composer. הערשי איך וויל דיר פרעגן, ס'איז געווען נעכטן שבת, יא? געדענקסט די ואני? כ'מיין אזוי, בערך. יא, איך קען דיר פארהערן. ווייל ווען ער וועט רייטן וועט פארטרייבן די אידן אין גלות אריין, און די אידן וועלן דורך גיין ביים קבר רחל, און זיי וועלן שרייען און וויינען צום באשעפער. יא, ביסט דו גוט? גאנץ גוט. וועט רחל גיין? ווי גייט ווייטער? בערך די ווי ס'שטייט קול ברמה נשמע אוי רחל מבכה על בניה און ס'וועט שוין מקוים ווערן ושבו בנים לגבולם כ'דענק נישט יעדע ווערט בערך אזוי אזוי האבן זיי געזינגען די גאנץ גוט גאנץ גוט א eighty five. פון א מגיד שיעור eighty five איז נאך געווען גאנץ גוט ווען איך בין געווען א בחור. יא. אבער הערשי, כ'ווייס נישט האסט באמערקט עפעס. איך האב געמיינט אז ס'איז דא אן אנהייב פון ואני, ביסט געגאנגען צום סוף, נישט שלעכט. אבער איך וויל דיר פרעגן א קשיא. האסט דערמאנט דעם קול ברמה נשמע. איך וויל דיר פרעגן א קשיא. דו ווייסט, דו קוקסט אריין אין תנך, דו האסט זייער אסאך מאל אין תנך ווי איינער דאווענט צום אייבערשטן. זייער אסאך. מען ווער דאווענט נישט א גאנצע צייט, גאנץ תנך איז פיל, די אבות דאווענען, די אמהות דאווענען, אלץ דאווענט. דו העסט נישט טרעפן קיין איינער אין גאנץ תנך וואס דער רבונו של עולם וועט נוצן עפעס אזא אינטערסאנטע לשון וואס מען נוצט נישט ביי קיינעם. נאכאמאל, אסאך האבן געדאווענט און זיי זענען געהאלפן געווארן, דער אייבערשטער האט זיי געזאגט, שמעתי את תפילותיך, ראיתי, דאס יא, אבער א לשון אז דער אייבערשטער זאל זאגן, וויין נישט, איך בעט דיך, וויין נישט, איך קען דיר נישט זען וויינען, please please stop וויינען, stop וויינען, ס'איז נאר דא איינער אזאנס, נאר רחל אמנו. האסט נישט אין גאנץ תנך ווען איינער וויינט און די אייבערשטער זאגט איך בעט דיך, מנעי קולך מבכי, הער אויף, איך קען דיר נישט זען וויינען, stop, please, וויש אפ די טרערן. הערשי, איך ווייס נישט האסט אמאל אריינגעטראכט וואס איז פשט פון דעם? פארוואס זאל רחל זיין די איינציגסטע וואס באקומט עפעס די סארט treatment פונעם אייבערשטן, ווען דער אייבערשטער זאגט איר רחל, וויין נישט. א תשובה. זייער א גוטע שאלה. איך בין נישט אזא תלמיד חכם ווי די מגיד שיעור, אבער ס'איז דא א תירוץ וואס איך האב אמאל געהערט פון מיין רעבן, רבי אברהם מרדכי מלאך. Oh wow. געדענקסט וועלכע שיעור? יא. נו. און אז דער רבי וועט מיך געבן רשות וועל איך איבערזאגן דעם תירוץ. אדרבה לאמיר הערן. אבער הערשי זאג עס מיט דיין נוסח. וואס איך קען ווייס איך וואס איך קען. איי פארנדיג אהיים, יעקב אבינו גייט ארויס פון זיין טאטנ'ס הויז צו זיין פעטער לבן, ארבעטן שווער גייט ער ארויס, ער ארבעט שווער יארן און פארוואס ווייסן דאך אלע. צו באקומען רחל פאר זיין כלה. די השגחה האט אזוי געפירט, לבן האט יעקב אזוי פארנארט, גענומען לאה איר חתונה מיט אים צו מאכן. די שוועסטער רחל האט געוואוסט ווי די פסוק זאגט ועיני לאה רכות, זי איז געווען א שוועסטערל פארצארט. רחל האט נישט געוואלט איר שוועסטער זאל וויינען, האט זי איר די סימנים געגעבן. רחל אמנו האט געזאגט פאר לאה, מיין שוועסטערל, איך טו דיין בקשה הערן, איך וויל נישט זען ווי דו וויינסט, איך וויל אפהאלטן דיין געוויין. דו ביסט מיין שוועסטער, איך וויל נישט אז דו זאלסט פארגיסן טרערן, ווי נאר א אידיש הארץ קען פארשטיין. און בזכות פון דעם אזוי איך קלער. צו זען איר שוועסטער וויינען איז געווען פאר רחל שווער. האט דער אייבערשטער געזאגט, דו קענסט נישט זען איינעם וויינען, איך וויל אויך נישט זען קיין טרערן ביי דיר. דיינע טרערעלעך וועל איך אפווישן מנעי קולך מבכי. טייערע רחלי מיילי, וויין נישט מיין קינד, איך וועל דיר אלעס געבן. טייערע ברידער, הארציגע ברידער, ווען א איד לייגט זיך אריין אין א mission אין זיין לעבן, איך וויל זען וויפיל טרערן, אידישע טרערן איך קען אפווישן, זאגט אים דער הייליגער באשעפער צו אזא איינעם, אויב דו האסט דאס גענומען פאר א mission, וועל איך מאכן זיכער אז ביי דיר זאל קיינמאל נישט זיין קיין טרערן. רבותי, איך האף מען האט געכאפט וואס הערשי האט אונז דא געזאגט, דער ווארט איז א משונה'דיגער דערהער. דרייט זיך ארום א לאה'לע מיט פייכטע אויגן, און רחל איז גרייט איינצושטעלן אלעס אראפצונעמען יענע טרערן. זאגט דער אייבערשטער פאר דעם רחל, רחל'ע טייערע, מנעי קולך מבכי, איך וועל דיר קיינמאל שוין נישט לאזן וויינען. ס'זיצט דא א ציבור אידן דא, יעדער איינער האט reasons אויף וואס ער וויל לאזן טרערן, יעדער איינער האט עפעס א פעקעלע, און אז ער האט נישט, און דער אייבערשטער העלף מען זאל ווייטער נישט האבן, ווייסט ער פון א צווייטן וואס האט. ס'איז ליידער ליידער אזויפיל אזויפיל pain וואס טוט זיך אין אונזער פאלק, אבער אז אידן נעמען זיך א mission, מען זאגט אונז זעמיר גרייט צו ארבעטן שווער פאר איין איינציגע reason, אונז גיימיר אפווישן די טרערן פון די אידן. ס'דרייען זיך נעבעך אידן אין די וועלט וואס זיי זעען ווי א וועלט גייט ווייטער, אלץ גאלאפירט ווייטער, אלץ פארט, און זיי זענען נעבעך stuck behind. און זיי פילן שלעכט, און אונז האבן מיר זיך גענומען פאר א mission, ס'איז נישט גרינג, מ'וועט ארבעטן צוויי טעג, אבער אונז וויל מיר איין זאך, וויפיל אידישע טרערן וועלן ווערן אפגעווישט מיטן אייבערשטנ'ס הילף בזכות דעם קאמפיין, בזכות די צוויי טעג וואס אונז גייען מיר דא טון, וויפיל אידישע טרערן וועלן האפנטליך גיין אין א בחינה פון ומחה השם דמעה מעל כל פנים. דער הייליגער באשעפער זאגט אז דו ביסט פארנומען צווישן אידישע טרערעלעך, believe me, trust me, איך וועל דיר שוין נישט לאזן צופיל וויינען, איך וועל דיר נישט לאזן וויינען ווען דו וועסט דארפן שידוכים טון מיט דיינע קינדער, ווען דו וועסט דארפן פרנסה, ווען דו וועסט האבן אזויפיל כל מיני סטאפס אין לעבן וואס קען אמאל גיין אזוי שווער, דיר וועל איך שוין נישט לאזן וויינען, דעריבער זאגט ער, ברידערלעך ענקער רוף מיר טוען הערן, מיר וועלן אפהאלטן ענקער געוויין, איר זאלט קיינמאל דארפן פארגיסן קיין טרערן. ווי נאר א אידיש הארץ קען ווען פארשטיין. און בזכות פון דעם וועם אצינד וועט מען האלזן א אייגן קינד, דער אייבערשטער זעהט אונזער שטימע. און ער זאגט אונז צו, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. רבותי, איך האב געזען אין א ספר תורת משה נתן, זאגט ער א באקאנטע מעשה, ס'איז געווען אמאל א גזירה אויף אידן אפאר הונדערט יאר צוריק, די קעניגן די מלכה, זאגט דארטן די נאמען די מלכה טערעזיע, א רשענטע א שיקצע, זי האט אנגעמאכט עפעס א ביטערע גזירת גירוש אויף אידן, ס'האט געדרויעט נעבעך גאר גאר שווערע שווערע עונשים אויף אידישע קינדער, איז געקומען א דעלעגאציע א משלחת צו דעם קעניגן, און דארטן איז געווען דער הויפט עסקן, ער זאגט זיין נאמען איז געווען ר' זלמן, איך געדענק נישט ער שרייבט א משפחה נאמען, דער ר' זלמן איז אריין געקומען. ממש נישט ווי ס'פאסט אריינצוקומען צו א קעניג אין פאלאץ, ער איז אריינגעקומען מיט דעלעגאציע און זיך גענומען מאכן קולי קולות, אדוני המלכה, דאס מוז בטל ווערן, די גזירה מוז בטל ווערן! ער האט געשריגן קולות, די מלכה האט געהערט, און למעשה האט זיך די מלכה געבראכן, און די מלכה האט מבטל געווען די גזירה, זי האט נאר געפרעגט רבי זלמן איין שאלה, זאג נאר, די אידישע ראבינער, וואס שרייסטו? אינדערהיים שרייסטו אויך אזוי? וואס שרייסטו? וואס מאכסטו קולות? ביסט ביי קעניגן אין פאלאץ. האט ר' זלמן געענטפערט, איך האב נישט געשריגן, טויזענטע אידן האבן ארויסגעשריגן פון מיר, טויזענטע אידישע קינדער אין דעם שטאט האבן ארויסגעשריגן, פאר דעם האט זיך עס געהערט הויעך, ס'איז נישט געווען מיין voice. זאגט דער ספר תורת משה נתן, ווען בתיה האט געטראפן משה'לע אין דעם טייך, זאגט זי נישט ילד עברי זה, זי זאגט מילדי העברים זה, דער משה'לע וויינט נישט דא אליינס, האט עפעס זייער א הויכע קול, קולו כנער, זאגט רשי, ער וויינט ארויס פון טויזענטע אידישע קינדער, טייערע אידן, ווען מען מאכט די phone calls, ווען מען פילט מען פייניגט דעם צווייטן cousin וואס דו האסט אים שוין לאנג נישט גערופן, יענער זאגט דיר אה, האסט דערמאנט אז דו האסט א cousin? ווער נישט צובראכן ווייל דו רעדסט נישט אויפן טעלעפאן. טויזענטע אידישע babies וואס דארפן נאך ווערן געבוירן שרייען ארויס פון דיין שטימע. טויזענטע אידישע קינדער וואס האפנטליך וועט אונזער גרויסער שליח נאמן, אונזער משה, אונזער שליח בדורינו ר' משה מארגארעטן, וועט מען אם ירצה השם קענען אדורכפירן. געדענקטס אז טויזענטע אידישע babies שרייען ארויס. דעריבער טייערע אידן, אונטערן חופה ווייסן אלע פארוואס וויינען די חתן מיט די כלה, ווייל אלע דורות וויינען צו דעם חתן כלה, טוטס אונז א טובה און טוטס עס און טוטס עס ערליך. רבותי מען זאל וויסן אז אין די צוויי טעג אין סטעמפארד קאנעקטיקוט אין דעם האטעל וויינען טויזענטע babies און זיי ווארטן עס זאל ארויסקומען דא די ריכטיגע פירות. דעריבער רבותי לאמיר געדענקן נאכאמאל וואס מער מען וועט טון צום הייליגן באשעפער וועט דער באשעפער אונז זאגן אוי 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 קינדערלעך ענקער רוף איך הער, איך וויל אפהאלטן ענקער געוויין, איר זאלט קיינמאל דארפן פארגיסן קיין טרערן, ענקער אידיש הארץ טו איך פארשטיין, און בזכות פון דעם אצינד אידישע טאטעס און מאמעס וועלן האלטן. אן אייגענע קינד, ווייל דער אייבערשטער זעט אונזער שטימע, און ער זאגט אונז צו, מנעי קולך מבכי ועיניך מדמעה. טייערע טייערע רבי אברהם מרדכי אויב איך מעג אריינהאקן, דא זענען נישט נאר דא אידישע טאטעס, דא זענען אויך דא אסאך אידישע מאמעס וואס זענען געזיצן דא א גאנצן טאג, נשים צדקניות וואס האבן ארויסגעהאלפן, און ס'איז זיכער א בזכות רחל אמנו, די אידישע מאמע וואס וויינט און וויינט, און וואס פאר איר האט דער אייבערשטער געזאגט אז זי זאל נישט וויינען, ווייל ער גייט געבן השפעות א גאנצע לעבן, וועט דער אייבערשטער אונז בענטשן פאר די אידישע טאטעס און אידישע מאמעס, א בזכות פון היינט אצינד וועט יעדער זען נחת געזונט ביי יעדן קינד, ווייל דער אייבערשטער זעט אונזער שטימע. און היינט נאכט זאגט ער צו מנעי קולך מבכי ועיניך מדמעה. נאוואדע נאוואדע הערשעלע, אונז זעמיר זיכער אונז האמיר געפועלט דא אלעס גוטס, און מען וועט ווייטער פועל'ן, און בקרוב וועט מען זוכה זיין צו זען דעם געוואלדיגן אור אין יעדע אידישע שטוב. אוי ניין, מיר נישט קיין געוויין. אלע צוזאמען. אוי צרות פון אונז אוועקגיין. אהיים וועלן מיר גיין. אוי קיין ירושלים אויפבויען א היים אוי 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 ניין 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 בין איך גיין געוויין צרות פון אונז אוועקגיין. אהיים וועלן מיר גיין, קיין ירושלים אויפבויען א היים, אמן ואמן. א שמחה מיט א שמחה. אוי זרו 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 חיו וקיימו זרו חיו וקיימו זרו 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 חיו וקיימו זרו חיו.